Geutanyoe bahas saboh komentar netizen nyang bahwa komentar gobnyan nyang hana galak keu damé na kheueh ureuëng nyang meurumpok deungon burông pageue atau burông tujoh. Maka, saudara sekalian, ikuti uraian selengkapnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saudara-saudara sekalian mandum. Na saboh komentar daripada netizen yang menarik. Nah, yang rasa-rasa menarik untuk geutanyoe bahas adalah komentar jih sebagai berikut. Nyang hana galak keu damé, beurarti ureuëng nyan na meurumpok ngon burông pageue ataupun deungon burông tujoh. Nyan komentar netizen, saudara-saudara sekalian, komentar yang berbeda daripada yang lain. Saudara-saudara, komentar nyan na kheueh dari salah saboh komentar dari rakyat Aceh nyang hana galak keu karu nanggroe ataupun nyang hana galak lé keu prang. Dan bukan sedikit, nah, artinya cukup that le cit, bahkan 60% daripada rakyat Aceh nyoe menginginkan Aceh damé. 60% bahkan leubeh, mencapai 80% menginginkan Aceh damé dan tidak menghendaki kembali Aceh nyoe ke dalam konflik ataupun ke dalam perang yang berkepanjangan. Di mana komentar nyoe dilontarkan di tengah-tengah maraknya berita perang untuk bangkit kembali menempuh jalur kemerdekaan Aceh. Dan berita-berita perang tersebut yang menjadi trending media online sekarang ini, dan komentar nyoe yaitu komentar dari ureuëng nyang hana galak kepada perang. Ha. Nyan nyang komentar. Ureuëng nyang hana galak keu damé, ureuëng nyan na meurumpok deungon burông tujoh ataupun burông pageue, meunan komentar. Sementara ureuëng-ureuëng nyang sedang marak jinoe menggaung-gaungkan perang, nyoe ureuëng-ureuëng yang menginginkan Aceh kembali perang untuk menempuh kemerdekaannya. Itu dua versi yang berbeda, saudara sekalian. Namun kebanyakan daripada ureuëng-ureuëng Aceh, baik di gampông atau di kota, nyoe menginginkan Aceh dalam damai. Saudara-saudara sekalian, sedang trending, trending that awai nyoe tentang masalah Aceh. Dan kesimpulan yang na lawét nyoe oleh sebagian pihak dianggap sebagai penipuan ataupun simpang siur dan pembohongan publik, sehingga berita perang Aceh kembali bergaung, saudara-saudara. Saudara-saudara sekalian, inilah dua sisi rakyat Aceh sekarang. Artinya, sebahagian besar rakyat Aceh menginginkan Aceh damai tanpa perang dan menginginkan dijalankannya undang-undang pemerintahan Aceh sesuai MoU. Tetapi kapan? Pajan? Meunyoe Aceh nyoe damé, hana prang lé, dan MoU pih hana meujan dipeujalan, saudara sekalian. Maka oleh sebab nyan, banyak kalangan cit nyang menginginkan kembali ke kancah perang karena Perjanjian-perjanjian tak kunjung diselesaikan. Nyoe kheueh syedara sekalian, inilah realita dan fakta yang ada bak geutanyoe Aceh jinoe. Maka geutanyoe berharap bagaimanapun Aceh boh prang boh hana prang, nyoe akan mendapatkan sesuatu yang lebih baik. Insya Allah, amin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.